ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Adda ita. Natapalakon dayta sugatmo iti pinitpitko a bulong a makaagas. Anay ko, nagsakit. Naramaw laeng dayta sugatmo. Nalaka nga aglunit dayta. Mabiit laeng, a. Oh, adtoy ti paniok. Pagpunasmo iti dara dita takiagmo. Itedmo kaniak ti paniom? Wen, a. Sige, usarem latta. Agyamanak, a. Agurayka. Apay nga addaka ditoy kabatoan? Ken apay a nasugatanka? Agpagnapagnaak laeng. Ngem adda gayam mangsursurot kaniak a tallo a lallaki. Kinikilandak. Ngem diak ida inikkan. Isu a dinangrandak. Nagtarayak agingga a nakadanonak ditoy. Ket nailemmengak ida. Nakaalaam ngarud dita sugatmo. Idi naigalisak, naitama toy takiagko iti natirad a bato. Ket, ayan dagiti mangkamkamat kenka? Awan met makitak a tattao iti aglawlaw. Diak ammo. Nagsublida siguro idi saandakon a makita. Kayatmo kadi ta itulodka idiay balayyo? Saanen. Ngem saanak pay nga agawid. Amangan no adda dagiti lallaki iti dalan a nangdangran kaniak. Sige, umayka ngarud. Mapanta iti daydiay a banda. Mayat idiay. Nalinged. Idiayta nga agsarsarita. Oh, ania ti makunam ditoy a banda? Saan kadi a nagmayat ditoy? Wen, ania itayen ti naganmo? Siak ni Katrina. Sika, ania ti naganmo? Jerome. Madlaw a baknangka, a. Ngamin, kasla nginginaen ti kawesmo. Kawes ti baknang. Wen, baknangkami, Katrina. Isu met la gayam a dakes ti panggep kenka dagiti kunam a lallaki. Amangan no kayatdaka a kidnapen, ket ipasakadaka iti milion. Ha? Oh, saan ketdin? Nalabit a kasta. Ayan ti balayyo? Iti asideg ti sentro. Ha? Nagadayo met gayam. Apay ngamin a nakadanonka ditoy? Nasemak nga agpaspasiar no kasta nga awan klasek. Agingga a nakadanonak ditoy. Inton maminsan, agayabka iti kaduam. Saanka nga agmaymaysa. Sabali ti pagesman dagiti gagayyemko, ta agbisio. Naimbag ngarud, ta saanka a kas kadakuada. Wen. Ngamin, istrikto daydi papa. Kanayannak a bilbilinen iti sibibiag pay. Ah, no kasta, pimmusayen ti amam? Wen. Da mama ken lolo laeng ti kadkaduak idiay balay, kasta met dagiti katulong. Sika, baknangkayo kadi met? Nakurapay laeng ti adda a kabibiagko, Jerome. Pimmusay metten daydi nanangko gapu iti disgrasia. Ket inasawa ni Papa ti kabitna nga adda anakna. Idi kuan, pimmusay ni Papa gapu iti sakit. Isu nga ulilaakon iti ina ken ama. Kasta gayam. Ket siak ti pinagbalinda a katulong idiay balay. Siak ti katulongda. Siak ti aglaba, agluto, ken aminen a trabaho idiay balay. Kaasika met no kasta. Apay a dika pumanaw? Kasanon ti balaymi? Balay da Mama ken Papa daydiay. Kasta metten ti dagami. Itulokko kadi a tagikuaen amin ni Auntie Gloria? Kasanoka ngaruden? Kaasika laeng idiay balayyo. Nairuamakon. Ket no kasta, diakon kabaelan ti panangul-ulpitda kaniak, umayak ditoy. Ket ditoyko nga isangit ti sakit ti nakemko. Kaasika met gayam, Katrina. Ngem, kabaelak daytoy. Siak pay. Napigsaak latta. Amin a trabaho ken amin a ranggasda kaniak, kabaelak. Katrina. Ne? Naibayagta a nagsarsarita. Ala, umaykan. Itulodka nga agawid. Narigat no agmaymaysaka. Ngem, mapanta pay iti pagagasan, ta ipaagasta dayta sugatmo. Sige. Ket agyamanak. Ngem, agkitatanto manen ditoy kabatoan. Nena, sadino manen ti ayan ti anakmo? Apay kadi a diak nakita ita nga aldaw? Kunana met a mapan la agpagnapagna, Papa. Daydiay nga anakmo. Naisem nga agpaspasiar. Bay-anyo lattan, Papa. Ti importante, awan dakes nga ar-aramidenna. Inton sumangpet, ibagam ta kasaritak. Wen, Papa. Imbes nga agripaso iti leksionna, ngem agbulbulakbol metten. Papa. Nasken nga igaedna ti agadal. Gapu ta isu ti namnamaek a mangimaton iti negosio apaman a malpas nga agadal. Wen, Papa, ammona dayta. Namnamaenyo a makalpas iti panagadalna, ta saan met a managbarkada ni Jerome. Dayta laeng ta naessem nga agpaspasiar. Nay ko, Auntie! Nagsakit ti tungpayo! Sadino ti napnapanam? Imbagak met nga aglabaka, ngem napnapanam, ha? Kua, adda la intulodko a gayyem, Auntie. Intulodko idiay sentro. Ngamin, amangan no dakes ti mapasamak kenkuana. Asino dayta? Ni Jerome, Auntie. Ah, lalaki gayam. No kasta, garanggandiangka gayamen. Kayatmo ti makiasawa? O sige, ibagam laeng ta ita met laeng. Pumanawkan ditoy balay. Saan, Auntie. Ha! O sige, inka aglaba. Ta nagadu ti naurnong a lalabaam. Wen, Auntie. Ha! Ket kas dusam ta nagsukirka kaniak. Saanka a mangan agingga inton rabii. Maawatam, ha? Wen, Auntie. Naulpit a talaga ni Auntie Gloria. Sipud pimmusay daydi Papa, amin a kayatna, masapul nga aramidek a dagus. Ken saanak kano a mangmangan agingga inton rabii. Kasta kanayon ti ar-aramidenna kaniak. Ngem saan a bale, nabsogak pay met. Ngamin, nangankami ken ni Jerome iti restaurant. Kalpasan a napanmi impaagas ti sugat iti takiagna. Ania ti mulmulenglengam? Ha? Sheila? Atoy! Ilabam dagita a kawesko. Sige. Sayaat a malabaan, ha? Kayatko a nabanglo dagiti kawesko. Isu nga ikkam iti fabric conditioner. Wen, Sheila. Saanka nga aginginana? Aglabakan! Rumbeng koma a napankayo a dagus iti presinto ti pulis, ta impakaammoyo ti napasamak kenka. Saanen, Mama. Amangan no ad-adda a dakes ti aramidenda kaniak. Ngem saan a mabalin ti kastoy nga inaramidda kenka. Agan-annadakton inton maminsan, Mama. Ket kiddawek a diyon ibagbaga daytoy ken ni Lolo tapno awanen parikut. Ngem, anak. Ammok a nagadunto manen a sermonna. Ala, sika ti makaammo. Ngem pangaasim, saankan a pumanasiar. Gapu ta dayta ti pakaisagmakam. Jerome, apay daytoy panio a nainayon iti kawesmo a linabaan ni Nana Inday? Ha? Iyegyo kaniak, Mama. Adtoy. Agyamanak. Naimbag ta saan nga imbasura ni Nana Inday daytoy. Panio ti babai dayta, a. Nabordaan iti nagan a Katrina. Wen, Mama. Isublikto daytoy kenkuana. Isu kadi ti babai a kunam a nangtulong kenka? Wen, Ma. Isublikto daytoy a panio inton nagkitakami. Sige, ken kayatko a maam-ammo. Inton nagkitakayo, ipasiarmo ditoy balay, ta ikkak iti gunggona, ta tinulongannaka. Wen, Mama. Ken pangaasim ta saankan nga umad-adayo pay. Kitaem man, dandanikan naisagmak. Wen, Mama. Mama, kumusta ti grocery? Amangan no maluglugin. Ket saantayon a mapagnumaran kada Papa. Dika agdanag, anak. Saan a malugi ti grocery. Ngamin, nalaing ni Papam a nangitalkak. Nalaing iti negosio ni Papam. Imbag la ketdin ta adda ni Papa. Wen, sipud pimmusay daydi ama ni Katrina, nagsinnubliankamin ken ni Papam. Ket isun ti dinutokak a mangimaton iti grocery a napanawan ti ama ni Katrina. Ket kaanota ngarud nga agawid idiay balay ni Papa? Inton awan klasem, anak. Uray idiaytan a maturog. Sige, Mama. Kailiwko metten ni Papa. Hoy, Katrina. Adda papananmi ken ni Sheila. Ket sika, agyanka ditoy balay. Ket diak kayat a mapanka idiay grocery. Maawatam? Wen, Auntie. Iti kanito a maammoak a napanka idiay grocery, ket nagkiddawka manen idiay iti kuarta, makaramanka manen kaniak. Hoy, Katrina! Labaam dagiti naurnong a kawesko, agraman dagiti ules ken ap-ap ti kamak. Sukatam metten dagiti kurtinak. Agdaluska met idiay siledko, Katrina. Labaam amin nga ules ken ap-ap ti kamak. Wen, Auntie. Kayatko nga inton sumangpetkami, nakadaldalus la unay toy balay. Matungpal, Auntie Gloria. Gundawayko daytoyen a pumanaw. Pumanawak laengen ditoy balay. Padasek ti makigasanggasat iti sabali a lugar. Bareng agballegiak. Ket agsubliakto ditoy balay, ta papanawek dagiti agina. Awan karbenganda ditoy balay. Agraman ti negosio daydi papa ken mama. Isudan ti agnumnumar. Innakon, awan kuartak, ngem makaammo ditan. Basta pumanawak ditoy. Oh, adtoy ti insaganami ken ni Tita Nena a merienda, Lolo Cosme. Naimas dayta. Agyamanak, Felina. Nasayaat met ta immallatiwka ditoy balay. Awan ngamin ar-aramidek dita balay, Lolo. Isu a nalagipko ti umallatiw. Makisarsaritaak koma ken ni Jerome. Ngem saan pay a rimmuar dita siledna. Aggustoka kadi ti apoko? Kua? Wen, Lolo. Aggustoak kenkuana. Nagasat ti apoko, ta aggustoka kenkuana. Ngamin, napintaska, ken baknangkayo met laeng a kas kadakami. No kasta, kayatdak a para iti apokoyo, Lolo? Wen a, inton adda naan-anay nga edadyo, kayatko a dakayonto ti agasawa. Talaga, Lolo? Wen, ibagakto ken ni Jerome a saan nga agarem iti sabali, ta dakayonto ti agkallaysa. Inur-urayka a rummuar iti siledmo, Jerome. Apay, Felina? Ania ti ibagam? Kua, awan met ketdi. Ngem kayatko laeng ti makisarsarita kenka. Awan gayam, insaganaanka iti meriendam dita kusinayo. Ania? Umayka, mapanta dita kusinayo. Inka agmerienda. Ni Mamam ti nangisuro kaniak no ania ti paboritom a merienda. Ket siakon ti nangisagana. Apay nga addaka manen ditoy balaymi? Wen a, ta kayatka a kasarsarita. O sige, inumem dayta fruit juice. Agyamanak. Ay, wen gayam. Manipud inton bigat, agkuyogtan a mapan idiay pagadalan, ha? Nasken kadi dayta? Wen a, kasta ti kuna ni Lolo Cosme. Agkuykuyogta kano no mapanta idiay pagadalan. O, sige. Okay. Awan ngarud parikut. Jerome, napintas ni Felina. Ket baknangda pay. Nasayaatto ti pagbanagam no isunto ti asawaem. Unaykayon, Lolo. Ubingak pay ngem dayta ketdin ti ibagbagayo kaniak. Inton naan-anayen ti tawenyo, kayatko nga isunto ti ikallaysam. Ania? Nagsaritakamin iti ama ni Felina. Inton makagraduarkayo iti college, agkallaysakayon. Ha? Apay a kasta, Lolo? Napintas ni Felina, kunak manen, apok. Ken nasingpet met. Saanko met nga ay-ayaten ni Felina. Masursuromto nga ayaten. Gapu ta nasingpet a balasang. Saankan nga agsukir iti kayatko. Mas nasaysayaatto ti biagmo no isu ti maasawam. Gapu ta baknangda. Ni Felina ti agtawid iti kinabaknangda, ket sika met ti agtawid iti kinabaknangtayo. Ket no pagtiponenyo dagiti kinabaknangtayo, ad-addan nga umadu. Lolo? Pagsayaatanyo a dua ken ni Felina ti kayatmi a mapasamak, Jerome. Nay, balasangko. Apay a kasla madi ti riknam? Intugawmo metten ditoy igid ti kalsada. Nasakit ti ulok, ken mabisinak unay, Tata. Ania? Nay, apay ngay? Sadino ti naggapuam? Tata, mabisinak. Ala, mabiit laeng. Ta innak gumatang iti kanem. Ay na, talaga a mabisinka, balasangko. Naibusmo ti ginatangko a kanem. Agyamanak, Tata. Ania ti naganmo? Katrina, Tata. Siak met ni Tatam a Magno. Sadino ti pagturongam, ta adda imetmo a bag? Nagtalawak idiay balaymi, Tata. Kayatko ti sumrek iti trabaho, ta kayatko ti agurnong para iti arapaapko iti biag. Adda arapaapmo, balasangko? Wen, Tata. Isu a kayatko ti makitegged tapno makaurnongak. Kayatko a sublien ti inagawda a negosiomi. Inagaw ti agsiuman kaniak. Ket isudan iti anakna ken ti ama ti anakna ti agnumnumar. Pulos a didak ikkan. Ay, nadakesdan. Nagbalinak a babaonen. Ket awan a pulos itedda kaniak a kuarta. Magmagnaak a mapan idiay pagadalan, idinto a ni Sheila ket nawadwad ti kuartana iti inaldaw. Ay, unayen. Ala, umayka, balasangko. Sumurotka kaniak. Tata? Sumurotka kaniak, ta awan dakes a mapasamak kenka, basang. Sumurot ngata ni Katrina iti lakay? Ania ti agur-uray a gasat para kenkuana? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, rimmuar ti agina a da Gloria ken Sheila, ket binilinda ni Katrina nga aglaba iti murengda. Ngem iti dayta met laeng nga aldaw, nagtalaw daytoy nga uray awan pulos kuartana. Nakadanon iti sentro ti ili, ket kasta unay a bannog ken bisinna. Gapu ta nagnagna, adda lakay a nangted kenkuana iti makan, ket inallukoyna a sumurot kenkuana. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sumurotkan kaniak, balasangko. Ta amangan no ania pay ti mapasamak kenka ditoy sentro. Tata? Umaykan, sumurotkan kaniak. Ngem inta pay makitienda sakbay nga agawidta. Wen, Tata, sumurotak kadakayo. Sige. Aginanata pay, ta aglutotanto iti kanenta, apok, ha? Wen, Tata. Apong, kunam lattan kaniak, ta lakayakon. Sige, Apong. Asino ti kaduayo ditoy balayyo, Apong? Siak laeng ti agnanaed ditoy. Gapu ta adda dagiti annakko iti adayo. Sarungkarandak met sagpaminsan, ken kanayondak met ketdi a paw-itan iti kuarta nga uray agpinpensionak. Ngem rumbeng nga adda kaduayo, ta lakaykayon, Apong. Adda tay kaarruba dita a balasang nga ayabak koma nga agnaed ditoy balayko tapno adda kadkaduak. Ngem addaka metten, isu a sika laengen a. Wen, Apong, ket agyamanak unay. No lakay ta makaanuska ditoy balayko, nawayaka latta nga agnaed ditoy agingga't kaykayatmo, Katrina. Agyamanak manen, Apong. Ti awanan bain idiay a Katrina, sadino ti napananna? Wen ngarud, Mama, saan met a naglaba? Sapay nagadu dagiti kawesko a labaanna koma. Urayenta nga agsubli, ta pagikaruak man. Makaraman manen kaniak daydiay a danga. Uray siak, Mama. Ipungotko apaman a sumangpet. Nasukir daydiay a babai. Ania ngata no pagtalawanta laengen ditoy balay, Mama? Total, sika metten ti akimbalay ditoy, ta inkallaysanaka idi ti amana. Sheila, saan a mabalin. Marigatanta la ketdi ditoy balay. Asino ti agluto no pagtalawem, ti aglaba iti kawesta? Sabagay. Isu ti babaonenta ditoy. Libre pay. Saanta a tangdanan. O, sige, Mama. Maawatak. Isu pay a tangdanan no mangalata iti katulong. Wen, Mama. Saanta ngaruden a pagtalawan ni Katrina. Ta tungpal biagna nga agserbi kadata. Rummuarak, innak sarungkaran ni Katrina. Ken isublik ti paniona, Mama. Asino ti kaduam? Siak laeng, Mama. Ngem amangan no makasalawka manen iti dakes a tao. Saan met siguro. Ngem, anak, amangan no ania manen ti mapasamak kenka idiay. Dikay agdanag, Mama. Awan dakes a mapasamak kaniak. Agan-annadak. Amangan no sapulennaka ni Felina. Ania ngata no isurotmo laengen? Saan, Mama. Ken masuronak ken ni Felina. Kanayon a sumursurot kaniak. Agayatka kadi kenkuana? Saan. Saanko nga ay-ayaten ni Felina. Isu laeng ti aggusto kaniak, Mama. Oh, addaka met, Felina. Ania dayta iggammo? Merienda, tita. Idissok ditoy lamisaan. Impalutok iti katulongmi. Umaykayo para manen. Patiek a magustuanyo. Bilo-bilo, tita. Naimas dayta. Ken paboritok pay. Ayan ni Jerome, tita? Rimmuar. Adda la kano sarungkaranna a gayyemna. Apay a dinak insurot? Apay a saan a nagpakada kaniak? Ha? Nasken kadi nga agpakada kenka? Wen a, tita. Ngamin, siakton ti agbalin nga asawana. Ngarud, nasken nga agpakada kaniak no adda papananna. Ania? Husto a, tita. Saan kadi? Rumbeng nga agpakada kaniak ni Jerome. Kua, saankayo pay nga agasawa. Isu nga awan aniamanna no saan nga agpakada kenka. Ay, saan, tita. Ti kayatko, agpakada kaniak. Uray idiay pagadalan. Ti kayatko, dakami latta ti agkuyog. Diak kayat a makikuyog iti sabali a babai. Siak laeng. Nagkinnaawatankayo kadin iti anakko? Wen, tita. Ay-ayatennak ni Jerome. Ket ay-ayatek met. Lolo, apay a kasdiay ni Jerome? Saan a nagpakada kaniak? Ha? Saan a nagpakada kenka? Ne, apay, napananna aya? Adda kano sinnarungkaranna a gayyemna. Ne, apay ngay a saan a nagpakada kenka? Amangan met no babai diay sinnarungkaranna a gayyemna, Lolo. Babai? Wen, Lolo. Saan a mabalin. Diak kayat nga adda sabali a kadekketna a babai. Siak koma laeng, Lolo. Wen, apo. Sika laeng. Siak ti agbalin nga asawana inton madanon ti aldaw. Isu a nasken a siak laeng ti kakuyogna iti sadinoman a papananna. Hustoak kadi, Lolo? Wen, Felina, apo. Hustoka. Asino daytoy lalaki a masabatko? Kasla ita laeng a makitak ditoy, a. Miss, mabalin kadi ti agdamag? Ania daydiay? Adda kadi am-ammom nga agnagan iti Katrina Monteverde? Ha? Ni Katrina? Wen, kayatko la a sarungkaran. Agurayka. Asinoka kadi? Ken apay a sapsapulem ni Katrina? Siak ni Jerome. Agpagayamkami ken ni Katrina. Kayatko la a sarungkaran. Ken kayatko nga awisen idiay balay ta kayat ni Mama a makita. Apay a kayatna a makita? Kayat nga ikkan ni Mama iti sagut gapu iti panangtulongna idi kaniak. Ah, kasta? Ania a sagut ti itedna ken ni Katrina? Ikkanna iti bassit la a gatad. Kayatna a mismo a ni Katrina ti pangyawatanna. Kasta kadi? Kinapudnona, nagtalaw ni Katrina. Ket saanmi nga ammo no sadino ti nagturonganna. Ha? Umayka, mapanta idiay balay, ta yam-ammoka ken ni Mama. Adu ti ibagami kenka maipapan ken ni Katrina. Wen, Jerome, dayta ti kinapudno maipapan ken ni Katrina. Dimo la ammo. Ngem talaga nga agtatakaw daydiay. Ha, takawanna dagiti kakaarruba ditoy. Mangibabain daydiay a babai. Isu a kanayon nga ungtan ni Mama. Dusaenna pay, ngem kaskasdi nga agtakaw latta. Maitted met ti amin a kayatna. Kasta kadi? Nagtalaw ditoy balay, ket tinakawna amin a kuarta ni Mama, agraman alahasna. Saan kadi, Mama? Ha? Kua? Wen, wen. Pudno ti kuna ni Sheila. Kasla anghel ti rupana, ngem anghel diablo met gayam. Sige ngarud, agpakadaakon. Tangay awan met gayam ni Katrina. Kua, nupay awan ni Katrina, kayatko nga agbalinta nga agpagayam, Jerome. Ha? Mabalin kadi? Wen, awan met dakesna. No kasta, mabalin kadi nga isurotnak idiay balayyo? Ha? O, sige. Okay. Urayennak ngarud ta agrubbuatak, Jerome. Naasikasom kadin ti panagtransfermo iti pagadalan, Katrina? Wen, Apong. Nalpasen. Ket maituloyko met laengen ti agadal. Wen a, sayang met no agsardengka. Wen ngarud, Apong. Saan a bale, agawatak iti lalabaan. Isu pay ti sueldok nga igatangko iti kasapulanta. Ala, kuartam lattan, apok. Saan a bale ta adda met pensionko. Ken agipawpaw-it dagiti annakko iti kuarta. Apong? Basta ikaedmo ti agadal a, apok, tapno makaturposka. Apay, Jerome! Asino di babai nga insangpetmo ditoy balayyo? Maysa a pagayam. Saan a mabalin ti kasta nga ar-aramidem. Mangisangpetka ketdin iti babai ditoy balayyo? Ha? Ne, kasla asawanak metten iti kasta a panagsasaom, Felina. Talaga met! Agbalinakton nga asawam. Isu a kasla agasawatan. Mabalin kadi, umadayoka kaniak. Ala, agawidkan. Saan a mabalin. Ditoyak pay balayyo. Saanka a kayat. Isu a sardengannakon. Nakasairak iti imbaga ni Jerome. Saannak kano a kayat nga agbalin nga asawana. Ania? Ne, apay a kasta ti imbagana? Adda ngamin tay sangailina idi kalman a babai. Daydiay sa met ti kayatna. Saan a mabalin. Ay-ayatek ni Jerome, Lolo. Agkallaysakami koma itan. Ha? Saan a mabalin, apok. Ubbingkayo pay. Naimbagto laengen, inton makalpaskayon iti panagadalyo. Agkallaysakami itan, Lolo. Ibagak kada Papa ken Mama. Ubbingkayo pay, apo. No kasta, ditoyak ngaruden balayyo nga agnaed, Lolo. Wen, sige. Adda met bakante a silid ditoy. Idiayen ti silidmo. Agyamanak, Lolo. Nagdadakes dagiti istoria ni Sheila maipapan ken ni Katrina, anak. Wen, Mama. Ngem nakadkadlaw nga agul-ulbodda laeng. Nasayaat a tao ni Katrina. No nagtalaw ni Katrina, sadino ngarud ti ayanna ita? Saanda kano met nga ammo, Mama. Sayang. No koma ta ammona ditoy balay, ditoy latta koman nga immay. Diak met ngamin naibaga kenkuana ti address-ko. Ken saan met ngamin a nagdamdamag. Ta ti saritaanmi, agkitakami manen idiay kabatoan a nagam-ammoanmi. Sadino ngaruden ti nagturonganna? Saanda kano nga ammo, Mama. Sapay koma ta agkitakaminto pay. No koma ta ammota ti nagturonganna, sukonenta koma, ket ditoyen balay nga agnaed. Ania ti kayat a sawen dayta a maleta, Felina? Napanko innala dagiti kawesko dita balay. Ngamin, ditoyakon balayyo nga agnaed. Ania? Apay nga agnaedka ditoy? Ket nagasideg dayta balayyo. Basta ditoyakon balayyo nga agnaed, Jerome. Ta kasta ti kuna ni Lolo. Ala, Felina. Ipanmon ti maletam iti bakante a siled. Sige, Jerome. Inka isuro kenkuana ti bakante a siled. Lolo? Siak ti masurot, ket ditoyen balay nga agnaed ni Felina. Ngem, Lolo. Sayaatem ti pannakilangenmo ken ni Felina, Jerome. Diak kayat a saktam ti riknana. Oh, makitam? Kayatnak a talaga ni Lolom a para kenka. Isu a kunana a ditoyakon balayyo nga agnaed. No siak ti masurot, diak kayat nga agnaedka ditoy. Uray ania ti ibagbagam, agnaedak ditoy balayyo. Nagpintas metten daytoy siled a para kaniak. Kas met la iti siledko a napintas. Felina, saanko a kanunongan no aniaman ti nagtultulaganyo ken ni Lolo. Nalpasen ti tulagan da Lolom ken dagiti dadakkelko. Nga agkallaysata, apaman a makalpasta iti panagadalta. Saanko a kanunongan dayta a tulaganyo. Basta agyanakon ditoy balayyo, ket awanen maaramidam. Nagbayag a saanak nga im-immay ditoy kabatoan. Ket sapay la koma ta mairana nga umay ditoy ni Jerome. Manglimlimoak a baket tapno awan makailasin kaniak ditoy. Nangruna da Auntie Gloria ken Sheila. Ay, sapay la koma ta umay ni Jerome. Kayatko a makita ken makasarita. Naimbag man ta nakapasiarka, Jerome. Wen, Auntie Gloria. Ta kayatko a damagen no nagawiden ni Katrina. Apay, namnamaem kadi nga agawid daydiay? Wen, Auntie. Ay, diak ammo no sadino ti nagturturonganna. Saanmo nasapulen pay. No kayatmo, ni laengen Sheila ti agbalin a gayyemmo. Napintas met diay anakko. Sheila! Umayka man ditoy. Adda ni Jerome. Saanyon nga ayaban, Auntie. Saanak met laeng a makapagbayag. Ah, Jerome, ni laengen Sheila ti agbalin a gayyemmo. Awan met dakesna? Auntie, ibagayonto koma ken ni Katrina nga umay idiay balay. Kayat a makasarita ni Mama. Ah, ni laengen Sheila ti mapan idiay balayyo. Kaskasukat ni Katrina. Isu laengen ti ikkan ni Mamam iti gunggona. Saan a mabalin, Auntie. Gapu ta ni Katrina ti kayat ni Mama a makita, saan a ni Sheila. Napimpintas ni Sheila. Ala, Auntie, agpakadaakon. Agsubliakto manen inton addan ni Katrina. Hi, Jerome. Ha? Kumustaka? Addaka met gayam ditoy balaymi. Sige, agpakadaakon. Ay, saan pay. Ditoyka pay balay. Agmeriendaka pay. Saanen. Sige, agpatuloyakon. Saan man, Jerome. Ala, agsarsaritakayo pay, ta innak mangisagana iti merienda. Rumarakon. Sige, itulodka agingga iti pagurayan iti lugan. Saanen. Kayatko pay ti agpasiar idiay Cabatuan. Kayatko ti mapan idiay. O sige, kuyogenka. Kayatko ti mapan idiay balay. Ngem amangan no adda idiay ni Auntie Gloria. Amangan no ania ti aramidenna kaniak. Isu nga aglayonak lattan idiay sentro. Saannakon a kuyogen, Sheila. Saan man. Ha? Ni Jerome. Kaduana ni Sheila. Mangliklikak a dagus. Apay a nagkuyogda? Nana, mabiit laeng. Siak ti ay-ayabanna. Partakak pay ti magna. Saan a mabalin a makitanak ni Sheila. Madlaw ngata ni Jerome a ti baket ket isu ni Katrina a nanglimlimo laeng. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agyamyaman ni Katrina gapu ta nasayaat ti lakay a nangtulong kenkuana, ket pinagnaedna pay daytoy iti balayna. Iti maysa nga aldaw, napan ni Katrina idiay Cabatuan a sigud nga ayuyangna. Ta bareng makitana idiay ni Jerome, ngem napaay daytoy. Iti dalan, nasalawna da Jerome ken Sheila, ngem nagdardaras a simmiasi iti dalan. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Gasat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ditoy ti pagnaak. Apay a nagkuyog da Sheila ken Jerome? Nana, mabiit laeng. Siak ti ay-ayabanna. Partakak pay ti magna. Saan a mabalin a makitanak ni Sheila. Mabiit laeng, Nana. Partakak pay ti magna. Ket aglingedakon iti karuotan no surotennak pay laeng ni Jerome. Asino daydiay a baket? Am-ammom kadi? Apay a kayatmo a kasarita? Saanko nga am-ammo. Apay ngarud a kayatmo a kasarita? Sa pay nagngirngir ti suotna. Kua, kayatko la nga ikkan iti tulong. Tulong? Ania a tulong ti ipaaymo kenkuana? No kuarta, itedmo la kaniakon. Imbag la a kuartak. O, sige, innakon. Kayatko ti agpagnapagna. Ket dinakon suroten pay. Ni, napanan. Naatap kaniak ni Jerome. Ngem sige laeng. Liklikannak latta. Ngem inton agangay, ammok nga agayatkanto met kaniak. Wen, Mama, aggustoak ken ni Jerome. Idi damok pay la makita. Ket kayatko nga isunto ti agbalin nga asawa. Uray siak, Sheila. Isu ti kayatko a makatuloyam, gapu ta kunam a baknang. Baknang a talaga, Mama. Nasayaatto ti biagmo no bilang, Sheila. Wen, Mama. Isu a padasekto man a sarungkaran idiay balayda. Makigayyemak kenkuana. agingga nga agbalinkami a nasinged. Ay, saanak a makaturog a mangpampanunot kada Sheila ken Jerome. Apay ngata a nagkuyogda? Agam-ammoda met gayam. Kayatko koma a makasarita ni Jerome. Ngem saan met a mabalin, gapu ta adda ni Sheila. Sayang. Sana bale, baliwakto manen ti mapan idiay kabatoan. Bareng agranakaminton ken ni Jerome. Maturogak ketdin, ta masapaak pay nga agriing inton bigat. Sige, Apong, agarmusartayon, ta sumrekakon idiay pagadalan. Wen, apok, nagsapakan a nagriing. Wen, Apong, ta diak kayat ti maladaw idiay pagadalan. Ket, adda kadi met laeng gagayyemmo iti immalisam a pagadalan? Wen, Apong. Aduda a nagbalin a gagayyemko. Nasayaat no kasta. Ngem piliem ti pakigayyemam a, apok. Ta adda gayyem a saan a nasayaat ti ugali ken aramidna. Wen, Apong. Agsingsingpet ken agan-anuska latta, apok, tapno maragpatmo ti kayatmo a ragpaten. Hello, miss. Asinoka? Apay nga addaka ditoy paraangan da Jerome? Gayyemnak ni Jerome. Sika, asinoka? Kapin-anom ni Jerome? Siak ti asawana. Ha? Asawana? Adda asawa ni Jerome? Imposible! Agurayka, ania ti gagaram iti asawak? Ta apay nga immayka? Kayatko la a sarungkaran. Oh, Felina, Sheila, addakayo met ditoy paraangan. Apay a saankayo a sumrek? Saanen, Mama. Ngamin, pumanaw met la a dagus ni Sheila. Ay, saan, Auntie Nena. Saanak a pumanaw. Kayatko a makita ni Jerome. No kasta, umaykayo, sumrekkayo. Adda ni Jerome iti siledna. Innak biit ayaban. Saanen, Mama Nena. Diyon ayaban ni Jerome. Pumanawen ni Sheila. Gapu ta awan met ti rumbeng a pagsaritaanda ken ni Jerome. Apay nga awan? Iparitmo kadi ti panagsaritami ken ni Jerome? Imposible met a nga asawanaka? Ah, sige, umaykayo. Umunegkayo. Wen, Auntie, umunegak. Nagpuskolen ti rupana. Immunegen. Ala, umaykan, Felina. Umunegka. Agsasangokayo a tallo kada Jerome. Wen, Mama Nena. Ita man pay nga inawagannak iti mama. Kasta ti kayatko a yawag kadakayo manipud ita. Ala, awan parikut iti dayta. Ania kadi ti ibagayo a dua? Agreprepasoak ngamin. Bay-am pay laeng dayta panagripasom. Nangngegmo ti imbaga ni Jerome, Sheila? Agreprepaso. Isu a mabalin kadi? Pumanawkan. Awan babainmo? Uray sika, awan met lat babainmo. Ngamin, asawa, kunam ketdin kenkuana? Sheila, nakaumayka man. Nakitam kadin ni Katrina? Saan pay. Kua, no mabalin, agsaritata a duduata, Jerome. Di la mabalin a paruarem daytoy a bruha? Ha? Sika ti rummuar! Balayko met la daytoy. Isu a sika ti rumbeng a rummuar. O, kasano, Jerome? Rummuarak kano? Sa pay adda kayatko nga ibaga maipapan ken ni Katrina. Asino a Katrina dayta? Sige, rummuarka, Felina. Agsaritakami pay ken ni Sheila. Kinapudnona, awan pay maipadamagko maipapan ken ni Katrina. Gapu ta agingga ita, saan a nagaw-awid. Ngem baybay-amon ni Katrina. Sana bale, ta addaak met. Sadino ngaruden ti ayan ni Katrina? nalabit a simmuroten iti lalaki. Ania? Wen, playgirl ngamin daydiay a babai. Kinapudnona, agsusukot ti boyfriendna. Ket baknang a lakay tay naudi a boyfriendna. Isu siguro ti simmurotanna. Saanak a mamati kadagiti ibagbagam. Apay a saanka a mamati? Ket ibagbagak ti pudno. Nasingpet ni Katrina. Aginsisingpet la daydiay. Pangngaasim, Sheila. Iti kanito a makitam ni Katrina, ibagam nga umay ditoy balay. Apay kadi a kayatmo a makita daydiay a babai? Ket addaak la ngaruden. Basta kayatko a makita. Sige. Ngem, mabalin kadi ti makisinninged kenka? Ha? Sarungkarannak koma met idiay balay. Sige. No kasta, agpagayamtan? Wen, awan parikut iti dayta. Kasino diay agnagan iti Sheila, nena? Nagipulong kaniak ni Felina. Pinaruar kano ni Jerome ni Felina gapu iti daydiay a Sheila. Gayyem ni Jerome ni Sheila, Papa. Apay ngarud a pinaruarna ni Felina? Gapu ta saanda nga agkinnaawatan ken ni Sheila. Nasakit ngamin ti panagsasao ni Felina. Isu a daydiay, balsen met ni Sheila. Ngem rumbeng a ni Sheila ti pinaruarna, saan ket a ni Felina. Papa, nakadkadlaw a saan a kayat ni Jerome ni Felina. Saan a mabalin. Isu ti kayatko nga ikallaysana. Awanen sabali pay. Ubbingda pay, Papa. Nalpasen ti tulaganmi kadagiti nagannak ni Felina. Nga inton makalpasda iti panagadalda, agkallaysadan. Papa. Siak ti masurot, nena. Gapu ta pagsayaatan ni Jerome ti pampanunotek. Ngem depende dayta ken ni Jerome, Papa. Nasayaat ti pamilia da Felina. Awan ti pakasarsaritaanda a madi. Baknangda pay. Isu nga awan dakesna no agkatuloyan da Felina ken Jerome. Umadalin ti graduation-mi iti high school, Apo. Kamaudiananna, agturposak met laengen iti sekundaria. Wen, apok, nasayaat no kasta. Ket ag-enroll-akto met laeng iti kolehio ditoy lugartayo. Wen a, apok, ikagumaam ti agadal. Wen, Apong. Imbagak metten kadagiti annakko a tulongandaka iti pinansial. Ket wen, kunada. Kas panangsubadda iti panangkadkaduam kaniak ditoy balay. Apong? Addanto kano gundaway nga agbakasionda ditoy. Rumbeng laeng nga agbakasionda, Apong. Iti kasta, makadennayo met dagiti annakyo. Baknang ti nakiasawaanda. Ket saanda a kayat ti agsayang iti oras. Pasig a trabaho ti adda iti panunotda. Tapno saan a maksayan ti kinabaknangda. Isu a dayta, awan panawenda nga agbakasion. Ngem sapay koma ta tungpalenda ti nasaoda nga iti mabiit ket sumarungkarda ditoy. Sapay koma, Apong. Rumbeng laeng a kasta ti aramidenda. Nagbiit ti aldaw, Jerome, apok. Nakalpaskan iti kursom. Ket mabalinen a sika ti mangi-manage iti negosiotayo. Wen, Lolo. Ken kangrunaanna, agkallaysakayon ken ni Felina. Diak pay kayat ti agkallaysa ita, Lolo. Kayatko pay nga adalen a naimbag ti maipapan iti negosio. Ngem kaano nga agkallaysakayo ken ni Felina? Kanayonnak a rengrengen ni Felina nga agkallaysakayon. Basta diak kayat ti agkallaysa ita, Lolo. Apok, kayatko a sakbay a pumusayak ket makitak ti panagkallaysayo ken ni Felina. Atiddog pay ti biagyo, Lolo. Basta agkallaysakayon. Dayta ti nasken. No agkallaysakami ken ni Felina, amangan no saanak a makakonsentrate iti negosiotayo. Ngamin, ammoyo met ti ugali ni Felina. Ti kayatna ket isu ti matungpal. Ti kayatna, isu lattan ti masursurot. Ania? Isu a lipatenyo pay ti maipapan iti kallaysa, Lolo. Ta kayatko pay nga ipamaysa ti negosiotayo. O, sige. Sika ti makaammo. Ngem sakbay a matayak, kayatko a makita ti panagkallaysayo. Naimbag nga orasyo, sir. Kasta met. Sika kadi ti kabarbaro a designer ditoy kompania? Wen, sir. Nakitak dagiti designmo a gown ket nagpipintasda. Pagyamanak, sir. Sige, ituloymo ti trabahom. Sige, sir. Agyamanak ta magustuanyo ti designko. Hoy, babai. Sika kano ti kalaingan nga agdisenyo iti bado ditoy kompania? Ha? Ma'am, ania ti maipaayko? Kitaek man no talaga a nalaingka. Kayatko a sika ti mangaramid iti disenyo para iti wedding gownko. Ma'am? Dina kadi am-ammo? Siak ni Sheila, ti fiancé ni Jerome. Jerome? Ni Jerome, ti akinkukua iti daytoy a kompania. Ha? Sige, agtrabahoka. Diak kayat a dayta la agtugtugaw ti ar-aramidem. Tapno adda serbi ti panangsusueldo ti kompania kenka. Ditakan. Napanan. Jerome? Wen, malagipko ni Jerome. Kasla, isu nga agpayso ni Jerome. Ngem, apay a dinak malasin? No kasta, kompaniada daytoy nastrekak? Awanen, Sheila. Naungawen ti negosio. Inungaw ni papam. Agasem, adda gayam sabali a babai iti biagna. Ket isu ti nangar-aramatanna iti kuarta. Agingga nga in-inut a narpuog ti groseria. Kasano ta itan, Mama? Awanen a. Daytoy la balay ti namnamata ken ti daga. Ilakoyon, Mama. Kasta ti pampanunotek. No saanyo nga ilako, pangalaantayo ngarud iti igatangtayo iti kanentayo. No apay ngamin a dimo intuloy ti panagadalmo, di adda koma natalged a trabahom ita. Ala ketdin, awanen ti adu pay a sao, Mama. Ilakoyon ti daga. Puera daytoy balay. Gapu ta awan pagnaedantayo no ilakoyo. Ah, sige. Mangkitaak iti buyer. Ah, ammokon, Mama. Ni Jerome. Wen, umasidegta kenkuana, ta isu ti manggatang. Ilakota ti daga iti nangngina. O sige, ngem kasano a makasaritata? Mapanta idiay balayda, ket kasaritata ni Jerome. Ania, ilakoyo ti dagayo? Wen koma, mabalin kadi a dakayon ti manggatang? Auntie Nena, ni Jerome ti nalagipko a manggatang iti dagami. Isu nga immaykami. Ah, kasta kadi? Mayat ti lokasion ti daga. Mabalinyo a patakderan iti dakkel a balay. Ah, sige, ngem kasaritak pay ni Jerome. Isu ti mangeddeng no gatangenmi ti daga wenno saan. Kasta gayam, Mama. Ilakoda diay daga da Sheila? Wen, anak. Ngem panagkunak ket nasaysayaat no sika ti manggatang, ngem ti gatangen ti sabali. Ta iti kanito nga agkitakayo ken ni Katrina, ket mabalinna a sublien kenka. Wen, Mama. Nasayaat dayta a nakunayo. Ket kasano, anak? Gatangenta ti daga? Wen, Mama. Ah, malagipko man, iho. Manon a tawen ti napalabas, ngem dikay pay nagkitkita ken ni Katrina. Wen ngarud, Mama. Sapay koma ta agsabat pay ti dalanmi. Nagpaaramidak iti disenyo ti trahe de bodak idiay kabarbaro a designer ti kompania. Kitaek man no talaga a nalaing. Trahe de bodam? Wen, kayatko a nakasaganan ti amin a maaramat para iti kallaysata. Ania? Mayatka man ken saan, talaga nga agkallaysatan, Jerome. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakalpas ni Katrina iti panagadalna a komersio. Nakastrek iti trabaho iti kompania da Jerome kas maysa a designer iti badbado. Nagpaaramid met kenkuana ni Felina iti design ti aramaten a trahe de boda inton kaaldawan ti kallaysada. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Gasat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania? Trahe de boda? Wen, kayatko a nakasaganan ti amin a maaramat para iti kallaysata. Ania? Mayatka man wenno saan, talaga nga agkallaysatan, Jerome. Diak pay kinanunongan dayta a banag. Awan pay dayta iti panunotko. Agpapan pay? Ket no napintas ti design ti trahe de bodak nga aramiden daydiay a designer, ipadaitko a dagus. Ngem no saan a napintas, paikkatko laengen daydiay a babai. Ta awan met gayam serbina. Sayang laeng ti maisusueldo kenkuana. Awan karbengam a mangpaikkat iti uray asino nga empleado iti kompania. Agbalinakto nga asawam, Jerome. Ngarud, adda karbengak a makibiang iti kompaniayo. Oh, kasano, nena? Gatangenyo ti daga nga ilaklakomi? Dika agganat, Gloria. Nasken a mapan pay kitaen ni Jerome ti nasao a daga. Kaano ngamin a mapanna kitaen? Ngem no diyo masango, di ilakomin iti sabali. Ne. Saan a, dakami ti manggatang. Apay, rush kadi a talaga? Wen a, kasapulanmi ti kuarta. Gapu ta nabankrupt ti negosiomi. Ket pangusaranyo iti paglakuanyo iti daga? Siempre, para iti pagbiagmi nga agina. Alangan nga agbisinkami. Saanyo kadi a pagnegosio? Makitanto latta. Basta ilakomi ti daga, tapno saankami nga agbisin. Ala, dika agdanag, Gloria. Umaykaminto, ket kitaenmi ti ilaklakom a daga, ta talaga a gatangenmi. Kumusta ti kompania, anak? Awan parikut, Mama. Saanka kadi a makumikom? Mapanta koma kitaen ti ilaklako ni Gloria a daga. Sige, Mama. No adda koma ni Katrina, dina itulok nga ilako da Nana Gloria ti daga. Ayan ngata itan ni Katrina? Agparparikna kaniak nga agkitakaminto met laeng, Mama. Manon a tawen ti napalabas. Nalabit, nakagraduar koma itan no nagtuloy iti panagadalna. Wen ngarud, Mama. Kaasi met daydiay a gayyemmo. Diak malipatan ti kinasayaatna. Naamo ti rupana. Agsubli-subli iti lagipko ti rupana. No makitam ita ta balasangen, mairupaam ngata? Diak la ammo, Mama. Ay, sabagay, no kadagitoy a panawen, ti ubing a napintas, ad-addan a pumintas daytoy, ket balasangen. no ammona ti manguros iti bagina. Ta ag-make-up pay ti dadduma. Mama. Ala, kitaem no ania nga aldaw ti bakantem, anak. Ta data a dua ti mapan mangkita iti daga. Oh, apok, addaka met. Wen, Lolo, kayatkayo a paramanan iti merienda. Impalutok iti babaonenmi idiay balay. Sika talaga. Lumukmegak no kasta ti ar-aramidem. Wen a. O sige, Lolo. Kanenyon daytoy merienda. Agyamanak, apok. Talaga a maikarika nga agbalin nga asawa ni Jerome nga apok. Ngem, Lolo, kaano kadi nga agkallaysakami ken ni Jerome? Nabayag a nagur-urayak. Nakalpaskami metten iti panagadalmi. Ngem apay a saankami pay laeng nga agkallaysa? Dika agdanag. Kasaritakto ni Jerome. Lakaykayon, Lolo. Sige kayo. Amangan no diyonto makita ti agbalin nga annakmi ken ni Jerome, no mabayag pay ti panagkallaysami. Ania ngamin aya ti ar-aramiden ni Jerome? Ta dinakan ikallaysa. Ibagayo kenkuana, Lolo. Kinapudnona, nagpaaramidak iti design ti trahe de bodak. Ket no magustuak, ipadaitkon a dagus. Nasayaat no kasta, apok. Isu a kasaritayon ni Jerome, ta agkallaysakamin, Lolo. Ania kadi ti ar-aramidem, Jerome? Kaano nga ikallaysam ni Felina? Ubingak pay, Lolo. Diak pay kayat ti mangasawa. Ken awan pay dayta iti panunotko. Nakaytoen ti panunotko iti kompaniatayo. Ket kaano ngarud nga ikallaysam ni Felina? Kayatko a makita ti panagsimpam sakbay a matayak. Unaykayon, Lolo. Sipud pay kastan ti ibagbagayo. Urayem kadi a lumakayka sakbay a mangasawaka? Dikay agdanag, Lolo. No makitak ti babai nga ay-ayatek, ikallaysak a dagus. Adda ay-ayatem a sabali? Wen, Lolo. Isu ti ur-urayek. Ni Felina ti kayatko nga ikallaysam. Ket dika agsukir kaniak. Ania ti makunayo iti daytoy a daga, Auntie Nena, Jerome? Wen, napintas. Magustuak. Uray siak, magustuak. Ket kaano ngarud a gatangenyo? Sige. Pagsasaritaantayon dayta a banag. Nangina, ngem ammomi a kabaelanyo. Ken maysa, saankayo nga agbabawi a manggatang, ta patad daytoy a daga. Wen, awan ti makunak. Gatangenmi, ket saankaminto nga agbabawi a manggatang. Addaakon, Apong. Apong, addaakon. Saan a sumungsungbat ni Apong? Amangan no adda iti siledna. Ti nasayaat, innakon agpelles, ta ilutok ti ginatangko a sidaen a paboritona. Mangantan, anak. Immunan ni Lolom itay ta mabisin kano. Wen, Mama. Magustuam kadi ti sidaen? Wen, Ma. Ammoyo met a saanak a napili iti sidaen. Ala ngaruden, mangantan, anak, tapno makainanaka metten. Mama, naibagayo kadin ken ni Lolo nga adda gatangentayo a daga? Ay, saan, anak. Ammo met ni Lolom, kontra iti aniaman a desisionko. Sabagay. Isu nga uray diak ipakaada kenkuana. Saan a bale, ta saan met a dakes ti aramidenta. Ni, apay ngay? Saan met a kinnan ni Apong dagitoy insaganak a pangagsapaanna. Ken daytoy nakalasin a kanenna iti aldaw. Pulos a saan a naksayan. Apay ngata? Rumbeng a naibusna dagitoy linutok a para kenkuana. Ta sigud met a maibusna amin nga ibatik a kanenna. Innak man kitaen iti siledna. Amangan ketdi no adda met rikriknaenna a dina man la imbagbaga kaniak. Ha? Nakaidda iti kama a matmaturog? Asitgak man laengen ta riingek. Apong? Apong? Ne, apayen? Apong? Kasla saanen nga umang-anges. Apong! Apong! Hello, Manang Sara. Agyamanak ta sinungbatam ti awagko. Hello, Katrina. Apay nga agsangsangitka? Ni Apong, itay riingek ta mangankami koma. Nalamiisen a bangkay. Ania? Diak ammo ti aramidek, Manang. Addaak la ditoy abayna. Diak ammo ti aramidek. Ni Tatang. Awanen. Wen, Manang. Ania ti aramidek? Ala, agpatulongka pay laeng kadagiti kaarrubatayo dita. Ta awagak ti kabsatko, ket ipakaammok nga awanen ni Tatang. Wen, Manang Sara. Umaykayo koma dagus. Wen, sige. Umaykami. Agyamanak, Manang. Kasta pay ngarud. Bye. Apay metten, Apong? Apay a dika man la nagpakada kaniak? Apong! Apong! Ala, huston, balasangko. Sumardengkan nga agsangit. Nana, agyamanak iti panangtulongyo kaniak a mangasikaso iti bangkay ni Apong. Awan aniamanna, balasangko. Awanen ni Apong. Nadanonko latta a nalamiisen a bangkay. Awan kadi ti rikriknaenna? Awan met, Nana. Ay, ania ngarud ngay? Kasta met ti napasamak iti daydi asawak. Sabali ti pagturturoganna, ta dina kayat iti silidmi ta nabara kano. Kalpasan a nakalutoak iti parbangon, napanakon idiay uma ta agkaliak iti kamote. Pangngaldawen idi sumangpetak, ket nakitak a saan a naan-ano ti linutok. Masdaawak no apay a saan a nangan. Ken diak nauray a simmurot idiay uma, ta gayam maysan a bangkay. Nana. Ngem ala, ania ngarud? Dita siguron ti nagpatinggaan ti biagda. Nana, nagsakit para kaniak ti ipupusay ni Apong. Ngamin, isu ti nangtulong kaniak tapno maikkanak iti namnama iti daytoy a biag. Wen, balasangko. Ammok dayta. Dakkel ti naitulongna iti biagko, Nana. Isu a nasakit kaniak ti ipupusayna. Tatang, pakawanendakami koma iti kabsatko. No ita la manen a nakaumaykami, pakawanendakami, Tatang. Manang. Maysa a tawen ti napalabas, sipud naudi a simmarungkarkami ditoy. Tatang, pakawanendakami koma. Ammo ni Apo nga makumikomkayo la unay, Manang Sara. Tatang, pakawanendakami koma iti kabsatko. Ita ta naitabonen ti bangkay ni Tatang, kayatko a ditoyka latta balay nga agnaed, Katrina. Saanka koma a pumampanaw ditoy. Manang. Kasla sikan ti buridek a kabsatmi, ta imbilangdaka a kabsatmi. Wen, Manang, ammok dayta. Gapu ta timmulongkayo iti panagadalko, agingga a nakalpasak. Pagyamananmi, gapu ta nagtalekka ken ni Tatang, ket nakipagnaedka kenkuana, ket sika ti mangas-asikaso kenkuana. Nasingpet ni Apong, awan makunak kenkuana. Agyamankami unay kenka, Katrina. Ti awanan bain a designer? Naka-leave gayam. Apay kadi a masuronka iti kabarbaro a designer? Gapu ta aginlalaing. Dina siguro ammo ti ag-design iti trahe de boda. Isu a nag-leave. Ipaaramidko laengen iti sabali. Naka-leave gapu ta pimmusay kano ni apongna. Nagadu a rason. Ala, agawidka ngaminen. Ania ngamin ti ar-aramidem ditoy opisinak? Kayatka a bantayan. Awan gapuna tapno bantayannak. Sige, agawidkan tapno dika mangsinga. Hello, Jerome? O, Sheila, ania ti masapulmo ta immayka ditoy opisinak? Kayatko la a maammuan no kaano a bayadanyo ti daga a gatangenyo kadakami. Apay nga apuradokayo? Ngem, saanen a dayta ti pagsaritaanta. Immayak ta kayatko ti makisarsarita kenka. Mabalin kadi a rumuarta? Ha? Inta la mang-restaurant. Siakon ti makaammo iti gastos. Saanen. Gayyemnak saan kadi? Wenno, saanak kadi a maikari a kas gayyem para kenka? Ala, rumuarta. Tangay lunch break metten. Nasayaat no kasta. Ha? Ni Sheila, adda kaduana a lalaki. Kasla, ha? Ti kaduana. Kasla adda nakakitkitaak. Ha? Adda natnag ti lalaki a panyo. Innak piduten, ta kamakamek ida. Ket isublik. Panyo a talaga toy natinnag ti lalaki. Adda nakaborda. Ket kasla naganko. Katrina ti nakaborda. Miss? Kukuak ta panyo nga iggemmo. Jerome? Ha? Agingga ita, iduldulinmo gayam daytoy panyok. Ha? Malagipko a daytoy panyok ti intedko idi a pinagpunasmo iti takiagmo a nadaraan idiay kabatoan. Katrina! Ania pay ti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Gasat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pimmusay ti lakay nga imbilang ni Katrina nga apong, nga isu ti nakatulong kenkuana tapno ad-adda a tumibker nga uray ania pay ti mapasaranna a pannubok iti biag. Simmangpet met dagiti annak ti lakay tapno makitada ti bangkay ti amada. Kalpasan ngarud ti tabon, simreken ni Katrina iti trabahona. Mapan koma ag-lunch daytoy, idi nakitana ni Sheila nga adda kaduana a lalaki. Adda natnag ti lalaki a panio, ket pinidutna tapno isublina koma. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Gasat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Naganko ti nakaborda. Katrina. Miss, kukuak ta panio nga iggemmo. Jerome? Ha? Agingga ita, iduldulinmo gayam daytoy paniok. Ha? Malagipko a daytoy paniok ti intedko idi a pinagpunasmo iti takiagmo a nadaraan idiay kabatoan. Katrina? Jerome, wen, sika nga agpayso. Katrina, sika kadi nga agpayso? Siak, Jerome. Ti awanan bain a lalaki. Asino diay kaduana a babai nga atiddog ti buokna? Diak mailasin ta nakatallikod. Ha! Asino ngata daydiay a babai? Ta isu ti inikkanna iti importansia. Idinto ta siak a nangawis kenkuana ket nalipatannan? Ha! Ammoak man no asino daydiay a babai. Saan met ngarud a ni Felina. Diak ninamnama a ti kabarbaro a designer ti kompania ket sika. Talaga a dika nailasin. Nagdakkel ti nagbaliwam. Jerome. Sabali ti adda iti panunotko a rupam. Ta rupam idi ubingka pay. Kastaak met. Dika nailasin idiay opisina. Nangruna pay ta naminsanka la idi a nakita idiay kompania. Diak ninamnama a dakayo gayam ti akinkukua iti nastrekak a kompania. Ad-addan a pimmintaska ita, Katrina. Ad-adda met a timmaerka. Isu a dika nailasin idi. Ti Jerome nga am-ammok ket nakuttong ken inosente ti rupana. Kasta ti rupak idi? Wen, ngem itan, nakataktaknengka a kitaen. Talaga a maysakan a boss. Mabainak pay idi a makisarita kenka. Oh, agyamanak ta nagkitatan. Nabayag nga inur-urayko daytoy a gundaway. Jerome. Agsubli-subliak idiay kabatoan bareng makitaka idiay. Ngem pulos a dika nakita. Nagsubli-sublika idiay kabatoan? Kasta ngarud. Uray siak, Jerome. Ngem, apay a saan man la a nagsabat ti dalanta? Nupay kasta, agyamanak ta nakitakan. Ti sapsapulak a gayyemko. O, ala. Kanentan dagiti inorderta, ta mapanta idiay kabatoan. Kailiwkon ti pul-oy idiay a sika ti kaduak. Adda kadi ti paraangan ti pasdek da Jerome, Sheila? Wen, ket sika, apay nga addaka met ditoy? Apay a kasta ti damagem kaniak? Idinto ta asawak ni Jerome. Ha? Asawa? Kaano pay? Sipud teenager tayo, ibagbagamon nga asawam ni Jerome. Ngem agingga ita a balasangtan, saankayo pay met a nagkallaysa. Apay, amangan met no dinaka kayat. Amangan no siak ti kayatna. Sika? Sika a mamirmiraot? Sige, para makita, Felina. Ala, pumanawkan ditoy sango ti pasdek ti asawak. Ta no saan, Agpaulodka kadagiti security guard. Kunam no asinoka la unay? No nadekketka iti pamilia ni Jerome, kastaak met. Close kami ken ni Auntie Nena. Auntie kunak kenkuana, gapu ta sipud pay, agpagayamen ti pamiliana ken ti pamiliami. Uray ania pay ti ibagbagam, saanmon a mabaliwan a siak ti fiancé ni Jerome. Isu a no dimo kayat ti madaksan, nasaysayaat no pumanawka laengen. Ita la manen nga umayak ditoy kabatoan, ket sika ti kaduak. Agyamanak ta nagkitata met laengen. Kumustan ti biagmo? Siguro, addaankan iti asawa wenno kaayan-ayat. Awan pay asawak. Ken awan pay kaayan-ayatko. Ni Sheila, asino iti biagmo? Nakitakayo a nagkuyog itay aldaw. Awan pakainaiganmi iti tunggal maysa. Napan idiay pasdek tapno agsingir. Ket inawisnak a mangaldaw. Gapu ta mabisinak metten, isu a pinatgak. Agsingir? Ilaklakoda ken ni mamana ti dagayo. Naimbag laengen ta dakami ti pangilakuanda. Daga? Wen.